Hello guys, jotono lamsugo ani YouTube channel o tabo hingke ang ta kaisa kong sana si pok tongko omo hingke waisa pro o je tui tamhinai musuk rok no mane khumkar mandi no video khaimani se edit rok khaijigya taimani ni bagui tabo si video dana nai tongo to hingke jotono afro labra rok chalai diba hai dana hingke ang bo uansukha labra rok chanai hinai hingke oroni no mikitong rok kisa ke khaina kha do hingke labra rok rai pe bikha noro hingke tom tui bolong rogo baksa naitugui chalaio hingke yang rogo to bolong rok kwrui aboni bagui bazaro kisa ke ma paikha hingke tabuk ang se songka tabuk hingke kisa wak bahan bo tubjak tongo obono ang songnai labra ni logi kisa wak bahan bo tipiketa hingke omono ang wasino mosla tosla tabuk sapului nakha iko tabuk hingke kisa labra no songui tongkha labra o bo asuk to mane mikitong kwbang khari miya tamni hingke joto se pai rwjaknai hingke aboni bagui joto ni kisa kwrwkha norok buda labra rok chabaikha kisa comment khai sanani tapokdi amono akurok songte hingke mwkhang rok kisa suina nai hinai ang tabuk cream rok phului tongkha tangbola jora hingke belai kha ani mwkhang rok dry ongo aboni bagui serum rok kisa phului ma tongkha ta hingke background no ayang norok nongmankhana no fan rok akorok berajak kisa ignore khaidi do tamni hingke kolomani bagui ayang si berajak daily fan memang tongmani tabu Bangalore ro wati rok waya sintre porao hingke haino wati manghe dana yango hingke tabu wati rok waya ni bagui belai khe tungjak aboni bagui haino fan memang se ma tongo tabu hingke jotono phul ma baikha iko tei khwksi phul kha leaf hingke tei mohang phul kha Hello guys, tabuk sagar na ang. Mia harot hai chomu kucha mane. Ba khusu ba. Ya ba dilo. tabo hingke mai tui chabai akogui oko mase thaipung kumun se hingke thaipung kumun pai tuphaimani kisa chagana hinai uansugui tongo ta hingke eko thaipung kumun kisa taste khainai mani belai kheno thaipung kothok hingke tingyang rogo hingke thaipung kumun rok da mangkha kisa comment khai sanani tapokdi yango hingke thaipung kumun mangse mantongkha hingke tingyang rok khe kisa uansukmani thaipung kumun rok maine khuna tabuk rogo yango hingke tamo joraya mapaya jephru pasi thaipung kumun rok mantongo tabo hingke ang tamo khai tong naidi phung aikha jotono no good morning hingke muya songui tongo omo nokni tuphaimani mane nokni tuphaimani mane no ani dol rok tuphaimani ani dol rok tei ani nokni borok rok ani dol rok ni yakti khe rohorka hingke muya kisa machakha ta pura masini masamani belai thok sukha pura haino motom huhu ke songui tongo tabuk chakhai phat songui ma tongo ising college bo thana nango aboni bagui chawi thanani bagui pura ugui tongo tei kaisa norok no phunogono tamtong iko yango tongo batima no hingke mosodeng khlainai tei kaisa tongo norok no phunogano amo hingke samsota iko samsota bo tongo omo khe kisa hoitoteng tongkha mane chaji hingke bahai dana gor khe moso blati tei khamka sikam belai masa rok balok suka pura haino tamchanai jaya sung tungsio tabuk hingke amo bo tongo thokmani tei sai lab kwraikha iko moso blati ni ha chikon tete yango bo ang tabuk dengna nai tongo mai gura khaina nai tongo tamni hingke uku orinani bagui tamsang kamo chakhio
tabo hingke gurarok akorok khaina baika tabo sudo chakhiyo nani simi baki moya sakhi hingke belai da thoksak norok khai dana moya sakhi hingke angbo thokjago agi rogo last moya sakhi rok saya do tabo hingke asike moya sakhi rok thokjago hingke yango bo monte monte ang college thanani bagui tabuk hingke maika sinai iko wasino kormo lala khe naisidi college thanani domani bagui haino tabo lung lung kha haino chai ma tongo tai tam kheno haidana dakti dakti thana nangma ba aboni bagui haino lung lung phat phat ke chawi ma tongo haibani tungmani bagui phat phat ko daini eta thokmani bo thokmani muya bo haino tamon ke mai tui chabaye wasino achuk kha dress rok chumnai tei makhang rogo fulnani bagui tamo haino mood bo pungjak por haino basana musung tutui ma basao chinle kisa daktibla 9:30 rogo si class ongo hingke aboni bagui phat phat ma basao aboni bagui muktui rok paye kisa mood off haino mai phat phat chawi mai phat phat songui chawi thana nango aboni bagui kisa mood rok off ongoi waisui hingke haino bokhorok samani sai lap kwrui Ako hingke ready rok baike ang hingke dress rok simi kana tongo dress kanbai hingke hai sinai.